Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Мускав ҫыравҫисем чӑваш вулаканӗсемпе наци библиотекинче тӗл пулчӗҫ. Литературӑри ҫӗнӗ жанрсемпе, кӗнекесемпе паллаштарчӗҫ. Азамат Балтаев ҫамрӑк медальер Чехире пурӑнсан та тӑван тӑрӑх пирки манмасть, тӗнче конкурсӗсене хутшӑнса мала тухать. Чӑваш полицейскисем Севастопольте иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри ҫар кӗрешӗвӗн ӑмӑртӑвӗсенче ҫӗнтернӗ. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ҫӗмӗрле хулинче пулчӗ. Вӑл ятарлӑ автомашина кӑларакан заводра, тӗп ярмӑрккӑра, пӗрремӗш пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулта тата ваттисен ҫуртӗнче пулса курчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн ыранхи кӑларӑмра. Чӑваш наци библиотекинче паян вулакансем Мускав ҫыравҫисемпе тӗл пулчӗҫ. Вӗсен йышӗнче Некрасов, Чехов, Пикуль ячӗллӗ литература премийӗсен лауреачӗсем, паллӑ драматургсемпе прозаиксем. Вӗсем Чӑваш Енри тирпейлӗхпе, уҫӑ сывлӑшпа, архитектура палӑкӗсемпе киленме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Любить себя, что нырять в прорубь. Конечно, весело, но страшно. Любить себя так мало толку, как день сегодня ждать вчерашний. Любить себя, что шаром быть. Когда-нибудь, ну точно лопнешь, воистину. Тебя любить – непозволительная роскошь. Любить себя очень опасно, как по горам ползти скользя. Но все к чертям, это так прекрасно, что не любить тебя нельзя. Раҫҫей журналисчӗсен союзӗн членӗ Валерий Петровский сӑвӑҫ тата куҫаруҫӑ пӗррехинче Мускаври ҫыравҫӑсемпе ҫыхӑну тытас тӗллевпе ҫыру янӑ. Унта вӑл калем ӑстисене ҫӗнӗ жанр пирки хӗрӳленсе ӑнлантарнӑ. Неожиданное слово издательство пуҫлӑхӗ «Атланта» альманахӑн тӗп редакторӗ Никита Митрохин литературӑри ҫӗнӗ йышши жанр пирки калаҫма ӑна ятарлӑ кӑларӑма чӗнесшӗн пулнӑ. Анчах Валерий Петровский хӑй аякри Чӑваш Енре пурӑннине пӗлтернӗ. Ҫав тӗллевпе Мускаври ҫыравҫӑсем Раҫҫейӗн пултаруллӑ ҫыннисем проекта йӗркелесе ҫӗршыври кашни тӑрӑха ҫитсе курма палӑртнӑ. Вӑл шутра Чӑваш Ене те. Ҫул ҫӳреве хутшӑнакансем Чӑваш наци библиотекине хӑйсен кӗнекисене парнелерӗҫ. Халь пӑхап та, мӗн чул ҫынсен куҫӗ, пӗрин куҫӗ йӑлтӑртатать, теприн куҫӗнче шывлӑх пур, тепри куҫӗ темшӗн шухӑша кайнӑ. Ҫавна вӗт пин пӗрмаях тумалла. Мускавсем анчах мар, Тутарстана та каймалла, Пушкӑртстана каймалла. Кам мӗнле те пулин ҫыравҫӑ пулсассӑн, хӑй ҫыравҫӑ тет пулсассӑн, ку вӑл пирӗн паянхи ӗҫ. Хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, вот паянхи кун кӗнеке вуламаҫҫӗ. Вулаҫҫӗ. Пӗр шухӑш каласшӑн, эпир хамӑр лайӑх ҫыратпӑр пулсан. Литературӑра чикӗ ҫук. 2015-мӗш ҫул литература ҫулталӑкӗ пулсан ҫак культура ҫыхӑнӑвӗсем тата ҫирӗпленӗҫ. Хальлӗхе Мускав ҫыравҫисен пултарулӑхӗпе утӑ уйӑхӗн 31-мӗшӗччен паллашма пулать. Тӗлпулусем Шупашкарта ҫеҫ мар, Етӗрне, Сӗнтӗрвӑрри хулисенче тата Шупашкар районӗсенче иртӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Дмитрий Михлеев Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн ҫывӑх ҫын. Хальхи вӑхӑтра Беларуҫре кун кунлакан паллӑ режиссер Шупашкарти кинофестивале час-часах килсе ҫӳрет. Унсӑр пуҫне кӗнеке те ҫырать. Ҫак кунсенче вӑл Чӑваш кӗнеке издательствине Ось земли хайлавсен пуххине парнелерӗ. Дмитрий Никанорович Тутар Республикинчи Ҫӗнӗ Йӗлме ялӗнче ҫуралнӑ. Пурнӑҫ тӑршшӗпе киноӳнерте хӑйӗн ӑсталӑхне туптать. Ытларах вӑл ачасене, аслӑ ӑру ҫыннисене, чӗрчунсене сӑнарлама юратнӑ. Мӗншӗн тесен унта политика ҫук. Пушӑ вӑхӑтра вӑл кӗнеке валли хайлавсем ҫырнӑ. Ҫапла пысӑк калӑпӑшлӑ кӗнеке валлиех пухӑнса кайнӑ. Мӗнпе паха вӑл ҫак кӗнеке? Унта ытларах кӗнӗ ӗнтӗ повеҫсемпе калавсем тата кинохалапсем кӗнӗ. Кино ҫинче пулса иртекен кулӑшла ӗҫсем ҫинчен каласа кӑтартнӑ вӑл. Унта чӑваш ялӗнче пулса иртнӗ ӗҫсем, чӑваш ҫыннисем, тӗп геройсем, сӑмахран, Хиппи Мафут е Вӑрӑм Эрхип тата ытти геройсем. Тата унсӑр пуҫне вӑл пӗчӗк ача мӗнле ӳссе пынине, мӗнле пурнӑҫпа паллашнине, мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулса мӗнле аталанса пынине питӗ те тӗлӗнмелле уҫса пама пултарнӑ ҫав произведенире. «Ось земли» кӗнекене ытларах повеҫсемпе пуянлатнӑ. Уйрӑмах кинора ӳкерӗннӗ самантсене вулама кӑмӑллӑ. Нина Куропаткина, Юлия Важенина, Николай Яковлев, Республика. Ҫуллахи иккӗмӗш уйӑх чи шӑрӑххи пулаканччӗ. Анчах кӑҫалхи ут уйӑхӗ хӗвеллӗ кунсемпе питех савӑнтармарӗ. Шӑрӑх кунсем кӗтмелле-и е ҫанталӑк кӗркуннене сулӑнӗ-и? Чӑваш гидрометеоцентрта телефонпа ҫыхӑнтӑмӑр. Чӑваш Республикин лаптӑкӗнче эрне вӗҫӗчченех ӑшӑ ҫанталӑк тӑрӗ. Вырӑн-вырӑнпа ҫумӑр ҫӑвать, аслати авӑтать. Ҫил улшӑнса вӗрет. Аслати вӑхӑтӗнче кассӑн-кассӑн вӑйланать. Каҫхине сывлӑш температури 15-20 градус таран ӑшӑнӗ. Кӑнтӑрла термометр юписем 26-31 градусчен тӑрӗҫ. Ҫитес эрнерен республикӑн тӗп хулинче каллех вӗри шыв чарӗҫ. Хулан ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансен ҫурла уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчен саккӑрмӗшӗччен шыв ӑшӑтма тивӗ. Ҫурла уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчи икӗ кунлӑха хулан тӗп урамӗсенче шыв чарӗҫ. Пӗр кун каярах ҫурла уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Шупашкарӑн кӑнтӑр хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансем шывсӑр юлӗҫ. Анчах ку пурне те пырса тивмест. Миттов бульварӗнче граждансен улма-ҫырла, Тополь тата Короленко урамӗсенче хула кунӗ хыҫҫӑн ҫурлан 19-мӗшӗнче чарӗҫ. Лапсар тата Кӑнтӑр поселокӗсенче ҫурла уйӑхӗн 12-14, Алькеш поселокӗнче 20-мӗшӗнчен 22-мӗшӗччен крансенчен вӗри шыв юхмӗ. Атӑл леш айккинчи Ҫурҫӗр, Сосновка тата Октябрьски поселокӗсенче ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен улшӑнса чарӗҫ. Чӑваш хастарӗсем кашни ҫулах тӳн ҫӳреме тухассине йӑлана кӗртнӗ ӗнтӗ. Унта хутшӑнакансем пирӗн несӗлсем пурӑннӑ вырӑнсене ҫитсе кураҫҫӗ. Черетлӗ ҫул ҫӳрев пирки пирӗн сюжетра. Яланхиллех чун ҫӳреве тухакансем республика тӳремӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Вӑрӑм ҫула тухакансем чи кирлӗ япаласене кутамккисене чикнӗ. Кӑмӑлӗсене Яруҫни сӑн-питӗнченех палӑрать. Пирӗн туйӑмра манӑша та тӗлӗнмелле туйӑм темле, ӑшӑ туйӑм. Вӑл ӗнтӗ туйӑм хӑш-пӗр чухне ҫак тахҫантанпа курман, курма ӗмӗтленнӗ, тахҫантанпа кӗтнӗ ҫынна тӗл пулас умӗн савӑнса тӑратӑн. Темӗскер ырлӑх сан унра. Ҫавӑн пекех эпир те халӗ асаттесемпе, асаннесемпе тӗл пулма та тӗрӗссипе каласан. Чӑваш сӑрчӗ ҫине ҫитсе вӗсене асӑнса, апат ҫитерсе ӗнтӗ чӳк туса юпа лартса хӑварасшӑн. Кайран Элоим уявне ҫитсе хамӑрӑн чӑваш пултарулӑхне кӑтартса унти халӑхсене ӗнтӗ пирӗн тымарсен ҫавӑнтан тухнине пӗлтересшӗн. Кӑҫал чунҫӳрев 25-мӗш хут йӗркеленет. Планпа Туҫи Алтай тӑрӑхне ҫитмелле. Анчах унта ҫитиччен чӑваш халӑхӗшӗн сумлӑ вырӑнсене те кӗрсе тухмалла. Сӑвар, Слакпуҫ, Чӑваш тӑвӗ, Учук, Чӑваш Хурамалӗ, Пӳлер тата Пӑлхар хулисем. Пурте ҫӗр ҫывӑрмасӑр каятпӑр пулсан та пире пурне те питӗ лайӑх ҫак чун-чӗревре пулса курмашкӑн. Пире кӗтекеннисем тата мӗнле кӗтеҫҫӗ-ши? Ҫавӑнпа та вӗсем халь пире кӗтсе тӑраҫҫӗ. Эпир хамӑрӑн чун хавалӗсене, чӗрери ӑшӑ туйӑмсене вӗсене парнелесе хӑваратпӑр. Вӗсем те вара ҫак лайӑх туйӑмсемпе ҫулталӑк хушши, тепӗр ҫулталӑк хушши пире кӗтсе пурӑнаҫҫӗ. Чунҫӳреве тӗрлӗ ӳсӗмри, тӗрлӗ професси ҫынни хутшӑнать. Чи ҫамрӑкки – вунӑ ҫулхи Евгений Иванов. Вӑл Муркаш районӗнчи Мӑн Токшики ялӗнчен. Чи асли – Евгений Турхан. Чӑн малтан вӑрӑм ҫула тухнӑскерсем Слакпуҫне ҫитмелле. Унта йӑхташӑмӑрсем валли концерт кӑтартмалла. Чӑваш халӑх юррисене Кӗтне ансамбль шӑрантарать, репетици автобусра. Хамӑрӑн халӑхӑн историне тата культурине сума сӑваканскерсем чи малтанах Константин Ивановӑн ҫуртне кӗрсе курчӗҫ. Ҫакӑн пек тет, пӗчӗк ҫуртра пурӑнатпӑр тет. Ҫавӑнпа та вӗсен, ну калаҫҫӗ, ҫак ҫуртне, ҫак ҫурт проектне те Константин тунӑ теҫҫӗ. А ҫак мачча ҫинчи эрешсене тунӑ вӑл ҫак, ну хальхипе лекнӗ тетпӗр ӗнтӗ ҫак. Константин Ивановӑн пултарулӑхне кашни чӑваш, ватти те, вӗтти те пӗлет. Анчах Слакпуҫри ҫуртра поэтӑмӑрӑн ӗҫӗ кӑна мар, унӑн чун хӑвачӗ те палӑрать. Чунҫӳревҫӗсем ҫакна кӗнӗ-кӗменех туйрӗҫ. Музейри хӑш-пӗр экспоната тытса курма та ирӗк параҫҫӗ. Ҫуртри кашни япала хӑйӗн хуҫи пирки каласа парать. Ҫак вӑхӑтра Слакпуҫӗнче тата кӳршӗ ялсенче пурӑнакансем концерта пуҫтарӑннӑ ӗнтӗ. Чӑваш Республикинчен килекен артистсене яланах хапӑл кунта. Тӑван культурӑшӑн, сӑмахшӑн ҫав тери тунсӑхлаҫҫӗ кунта. Тюменре ҫуллахи биатлон енӗпе тӗнче чемпионачӗн суйлавӗ иртнӗ. Унта чӑваш спортсменӗсем те хутшӑннӑ. Шупашкар хӗрӗ Татьяна Семенова спринтерсен чупӑвӗнче пӗр хутчен тӗл лекейменнине пула иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Трасса хуҫине Кристина Смирновӑна ҫӗнтереймен вӑл. Йӗрлев тупӑшӑвӗнче вара пирӗн ентеше никам та ҫитеймен. Трасса тӑрӑшшӗпех Кристина Смирновӑпа тупӑшма хатӗрлентӗм. Анчах малтанах перессипе ӑнмарӗ ӑна. Вӑл питӗ вӑйлӑ биатлонист. Ултӑ хут тӗл лектереймерӗ пулин те бронза илме пултарчӗ, тенӗ Татьяна ӑмӑрту хыҫҫӑн. Биатлонистсен союзӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, хӗрарӑмсен пӗрлештернӗ командин йышӗ Эстонири ӑмӑрту кӑтартӑвӗсемпе паллӑ пулӗ. Ҫитес Олимпиада Бразилире 2016 ҫулта иртӗ. Ҫӗршывӑн пӗрлештернӗ командине йӗркелеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Хальлӗхе унта 38 чӑваш ячӗ. Иртнӗ Олимпиадӑра пирӗн спортсменсем икӗ дисциплинӑра – ҫӑмӑл атлетикӑра тата маунтинбайкра тупӑшнӑ. Халӗ пилӗк тӗслӗ ӑмӑртӑва лекес шанӑҫ пур. Специалистсен шучӗпе ҫӑмӑл тата йывӑр атлетсен, ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен, велосипедистсен тата гимнастсен Олимпиадӑна лекме пултараҫҫӗ. Вӗсене ӑмӑртусене хатӗрленме майсем туса парас тӗллевпе Спорт министерстви ятарлӑ стипендисем уйӑрма палӑртать. Тӗп командӑна лекекен 15 спортсмен валли ҫитес кӑрлачран уйӑхсерен вӑтӑршар пин тенкӗ, резерврисене вунпилӗкшер пин тенкӗ уйӑрӗҫ. Паралимпиадӑна хутшӑнакансене те ҫак мелпех пулӑшӗҫ. Чӑваш полицейскийӗсем Севастопольтен таврӑнчӗҫ. Унта Пӗтӗм Раҫҫейри ҫар кӗрешӗвӗн ӑмӑртӑвӗсене хутшӑннӑ вӗсем. Чӑваш Енри йӗрке хуралҫисене ҫитекенни пулман унта. Ҫар кӗрешӗвӗпе Раҫҫей турнирне кӑҫал пӗрремӗш хут ирттернӗ. Унта ШЭМ тата шалти ҫарсен ӗҫченӗсем, наркополицейскисем, айӑплава пурнӑҫа кӗртекен службӑра тӑракансем хутшӑнчӗҫ. Тупӑшу Олимпиадӑри правилӑсемпе иртрӗ, выляса яракан ӑмӑртуран тухса ӳкет. Чӑваш СОБРӗн ӗҫченӗсем Александр Галкинпа Александр Инедеркин тӑваттӑмӗш пулчӗҫ, Александр Егоровпа Борис Гурьев бронза медальсем ҫӗнсе илчӗҫ. Шупашкарти оперуполномоченнӑй Игорь Кириллов аслӑ лейтенант вара пьедесталӑн чи ҫӳллӗ картлашки ҫине хӑпарма пултарчӗ. Унӑн Чечняри, Санкт-Петербургри тата Крымри ӗҫтешӗсемпе кӗрешме тиврӗ. Тупӑшу ҫӑмӑлах пулман-мӗн, вӗсем пурте регион шайӗнчи ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисем. Пӗтӗмӗшле кӑтартусем тӑрӑх виҫҫӗмӗш вырӑнта Крым команди, Чечня полицейскийӗсем иккӗмӗш, Чӑваш Енри йӗрке хуралҫисем пӗрремӗш. Спортсменсене ҫӗнтерӳпе Севастополь кӗпернаторӗ Сергей Меняйло, Крым Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Сергей Аксенов тата тӗнче чемпионӗ Федор Емельяненко саламларӗҫ. Чӑваш Енри йӗрке хуралҫисемшӗн ку пӗрремӗш ҫӗнтерӳ мар. Вӗсем Раҫҫей тата тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене час-часах тухса ҫӳреҫҫӗ. Куллен тренировкӑсем ирттерни полици ӗҫченӗсене ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетме тата професси ӑсталӑхне пухма май парать. Шалти ӗҫсен министрӗн ҫумӗ Олег Яковлев пӗлтернӗ тӑрӑх, йӗрке хуралҫисем ытларах самбо, ал вӑйӗн кӗрешӗвне, ҫӑмӑл атлетикӑна килӗштереҫҫӗ. Тытӑмра паян тӗнче класлӑ спорт мастерӗсем саккӑрӑн, 30 ытла ӗҫчен спорт мастерӗн квалификацине илнӗ. Аллӑшӗ – спорт мастерӗн кандидачӗ. Юпа уйӑхӗнче полицин аслӑ лейтенанчӗ Игорь Кириллов панкратион енӗпе тӗнче чемпионатне тухса кайӗ. Ӑмӑрту Венгрире иртӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.